Chaw ceˇ. Liꞈ hpu a ciˉ g'aw laˬ sheˍ awˬ hk'aw lo, awˬ lawn maˇ yaˇ nyi tawˇ tcuhˉ teh leh dawˇ g'aˇ sheˍ leh, honoring to all the fathers, honoring to all the fathers k'oˆ ce mehˍ. Awˬ pa teˇ g'aˇ le le haꞈ tanˬ iˍ yawˆ yan ve k'oˆ ve teˇ yanˇ, dawˇ g'aw jaˇ gaˇ ve, awˬ pa haꞈ tanˬ iˍ yawˆ yan ve, hkawˇ leh hkawˇ ve ngaˇ nyi chi awˬ yanˇ chi gaˇ ve, awˬ pa awˬ yaˇ hk'oˆ te haꞈ shaˍ sheˍ. Maˍ sheˍ leh awˬ yaˇ awˬ pa hk'oˆ te haꞈ shaˍ sheˍ haꞈ sheˍ maˍ sheˍ a leh, hk'e te chi ve hk'aw a, teˇ pawˆ awˬ lawn teˇ maˇ te a, awˬ pa teˇ g'aˇ le le haꞈ yawˆ yawˆ yan yan te piˇ sheˍ. Hk'awˇ piˇ chi teˇ te laˬ, a nyi dawˇ g'aw gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, a meh, awˬ pa hk'a hpehꞈ piˇ sheˍ, awˬ pa hk'a hpehꞈ piˇ sheˍ leh, chi hpaˇ awˬ maˇ nyi la, awˬ pa maˇ dawˇ htaˇ lo piˇ awˬ te le shehˍ. Awˬ pa hk'a hpehꞈ hpehꞈ sheˍ leh k'awꞈ chiˇ g'aw le, awˬ pa hpehꞈ piˇ awˬ yaˇ cawˬ sheˍ leh, OK, awˬ yaˇ cawˬ sheˍ leh, chi hpehꞈ piˇ le cawˬ sheˍ awˬ nyi le sheˍ leh, chi hpehꞈ hpehꞈ pa le geh cawˬ mehˍ. Awˬ bon jaˇ k'oˆ a yeˬ leh, a viˉ na teˇ hpaˍ-oˬ, a ciˉ ngaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ, a pa laˇ sheh awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ geh nyi leh a nyi G'uiˬsha ve awˬ lawn g'a hpuˇ daꞈ g'a cehˇ daꞈ sheˍ cawˬ sheˍ a. Hk'e maˇ hk'oˆ chi teˇ hk'awꞈ maˇ g'a mawˬ. Teˇ maˇ g'a g'a shiˍ sheˍ a, ngaˬ ve hpaw k'aw le yaw laˇ sheh a nyi geh cawˬ hu htawˇ sheˍ faˉ teˇ shiˍ teˇ awˬ nyi a, teˇ g'aˇ leh awˬ hk'aˇ lawˬ teˇ g'aˇ pa nyi a pa gaˇ leh, yawˇ a shaꞈ leh ve yaˇ-oˬ leh chi teˇ hk'awꞈ maˇ k'awꞈ g'a miˬ. Maˇ k'awꞈ g'a miˬ. Hk'e ve oˇ ve oˇ ve a, a nuˇ kanˍ mehˍ oˇ ve awˬ G'uiˬsha ve kanˍ. A nyi teˇ g'aˇ le tawˍ maˇ sheˍ awˬ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ, hpehꞈ sheˍ yaˇ. Why we honor our physical father so much and so deeply? A htoꞈ te leh a nyi miˬguiˬ hpawˇ ve awˬ pa haꞈ hk'e maˇ ceh tanˬ iˍ yawˆ yan sheˍ cawˇ sheˍ ve ceˇ. Gaˬ la teˇ g'aˇ hk'e la, a htoꞈ te leh physical hpawˇ ve father sheˍ haꞈ a nyi hk'e maˇ teˇ maˇ tanˬ iˍ leh yawˆ yan sheˍ te cawˇ sheˍ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ yaˇ. A htaˇ nyi a pa ve awˬ nyi gaˬ k'oˆ chaw, a pa ve sheˍ lehˬ, all the fathers were like eagles. Awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ, a ciˉ a shuˍ sheˍ k'oˆ sheˍ. Ngaˬ k'oˆ yaw lehˬ, a ciˉ k'oˆ sheˍ mehˆ hk'a htaˇ jaˇ-oˬ mehˍ. Pehˉ bon mehˆ chehˇ la lehˬ maˇ lo, ngaˇ nehˬ cawˇ sheˍ, piˇ nyi nehˬ cawˇ sheˍ, viˇ nehˬ cawˇ sheˍ, a htoꞈ cawˇ sheˍ a yawˇ mawˬ sheˍ yaw hk'e nehˬ. Hk'e te naˉ lo nyi la leh, maˇ lo la tuˬ laˇ ve lehˬ, yawˇ daꞈ te sheˍ haˉ ce nuˇ k'awꞈ a kuˬ maˇ shuˍ miˇ kaˇ teˇ g'aˇ leh haˉ ce nuˇ pehˉ geh mehˆ, haˉ ce nuˇ pawˆ yaˇ leh mvuhˇ ve a chi chi ve leh, awˬ yanˇ teˇ hpaˍ ha caˍ ve sheˍ. Eagle hk'e te sheˍ yaˇ leh, a meh ve a nuˇ physical father le a ve na teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ pa hk'e te chehˇ sheˍ mehˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ pa leh maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ pa maˇ heˆ leh maˇ k'oˆ, awˬ yaˇ awˬ duˬ a ha sheˍ awˬ pa oˇ hk'e te chehˇ sheˍ yaˇ. Awˬ pa responsibility maˇ jaˇ. Laˇ hkiˉ chaw sheˍ awˬ ceuˬ maˇ jaˇ mehˍ awˬ pa ve kanˉ. Awˬ ceuˬ ve cawˬ yaw hk'e ve hkawˇ different leh way leh, different way responsibility cawˬ yaw. A htoꞈ ma hk'a ve awˬ hk'aˇ cawˬ yaw. Awˬ pa yawˇ responsibility awˬ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ lehˬ, awˬ miˇ ma haꞈ lehˬ, bon yehˬ cawˇ yehˬ lo k'ai g'a tuˬ awˬ pon, awˬ pa yawˇ ve lehˬ g'a laˇ hkiˉ shawˆ sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ pa yawˇ haˉ ceh g'a te sheˍ yaˇ. Awˬ pa g'awˬ liꞈ hpu k'oˆ sheˍ ve bon naˍ. Awˬ pa htaˇ lo leh leh hu a, chaw htaˇ lo leh leh hu a g'awˬ G'uiˬsha yaˇ hu naˍ lehˬ, baˬ a nu ve physical hpawˇ ve yehˬ k'a hpawˇ ve g'awˬ hu naˍ g'awˬ awˬ pa yaˇ-oˬ. Hk'e ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ pa haꞈ awˬ hpawˇ mawˇ haꞈ submission te sheˍ, g'a a ve sheˍ. Awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ awˬ pa haꞈ yawˇ obey g'a te sheˍ. Awˬ pa awˬ hk'oˆ a na mehˍ. Since the father is the head of the household, you know, the wife ought to be submission to the husband, and the kids ought to be listen to all the daddy. Awˬ pa hk'oˆ a na yaˇ. Hk'e ve, hk'e hpehꞈ pa taw, awˬ pa haꞈ a meh a nyi ngawˬ ve te a htaˇ, g'a yawˇ yaˇ ve sheˍ. Honor. Honoring to all the fathers. Awˬ pa maˇ cawˬ, awˬ pa pa taw leh, nawˬ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ leh miˬguiˬ htaꞈ la pa taw, G'uiˬsha yawˇ awˬ pa htaꞈ awˬ bon na ve leh, awˬ pa teˇ htaˇ awˬ nyi geh teˇ geh chehˇ pa taw leh, awˬ yanˇ cawˬ laˬ sheˍ yaˇ. Hk'e le, a nyi awˬ lawn awˬ bon chiˇ mvuh cawˇ ve G'uiˬsha ha tuˬ hk'aw, G'uiˬsha yawˇ teˇ htaˇ awˬ pa htaꞈ awˬ bon na ve leh, awˬ pa awˬ nyi maˇ teˇ geh ve htaˇ awˬ yanˇ cawˬ sheˍ pa taw, awˬ pa htaꞈ a nyi yawˇ yawˇ yaˇ yaˇ g'a te sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ pa htaꞈ a nyi yawˇ yawˇ yaˇ yaˇ g'a te sheˍ yaˇ. A pa ve awˬ nyi mehˬ, coincidence mehˬ, awˬ pa ve awˬ nyi a g'aˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ teˇ maˇ cawˬ g'a shiˍ sheˍ. Awˬ pa ve the week of Father's Day htaꞈ a nu ve hk'a laˇ leh, Kaoˍliˍ le awˬ chawˇ te daꞈ la sheˍ. Awˬ pa ve awˬ nyi a mehˬ, the week of Father mehˬ, ca htoˆ g'a sheˍ leh, a nu ve laˇ htaꞈ baˬ a nyi chiˇ mvuh yaˇ, awˬ nu hpehꞈ sheˍ yaˇ ve. Teˇ g'aˇ le k'oˆ daꞈ ma, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ma, awˬ pa ve awˬ nyi chi nyi hk'aw 28 awˬ hk'aw lo ve Kaoˍliˍ htaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ la sheˍ. Awˬ pa ve awˬ nyi hpehꞈ sheˍ mehˬ, amaze lehˬ, the year of amazing hpehꞈ sheˍ. Awˬ nu hpehꞈ sheˍ awˬ hk'aw 2018 chi ve hk'aw lo le a nyi ve taˍ yehˬ yawˇ a sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aˇ g'uˬ sheˍ hk'e hpehꞈ yaˇ leh, hk'e ve a nyi yaˇ nyi lehˬ, awˬ pa htaꞈ yawˇ yawˇ yaˇ yaˇ te sheˍ teˇ maˇ taˍ leh dawˇ mawˬ gaˇ sheˍ. A ve le teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ pa hpu le nawˬ pa mehˬ, awˬ hpu tcuhˉ le nawˬ pa yaˇ-oˬ, nawˬ pa g'a yawˇ yaˇ yaˇ-oˬ, nawˬ pa awˬ g'uˇ tcuh le nawˬ pa yaˇ-oˬ, teˇ g'aˇ leh mehˬ-oˬ, nawˬ g'a yawˇ yaˇ sheˍ. Nawˬ pa awˬ moˍ gu ve pehˉ mvuhˇ mehˆ le nawˬ pa yaˇ-oˬ, nawˬ pa g'a yawˇ yaˇ sheˍ. Nawˬ pa awˬ tehˬ nehˬ ngaˬ tehˬ awˬ tehˬ nehˬ le g'a yawˇ yaˇ sheˍ yaˇ leh, ngaˬ hk'e hk'e tawꞈ maˇ mawˬ le cawˬ sheˍ a cawˬ yaˇ. Hk'e le ngaˬ ve family awˬ hk'aw lo ngaˬ ceh nehˬ ngaˬ shiˍ shaˍ. Awˬ yanˇ ngaˬ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ g'a yawˇ yaˇ sheˍ. Leh awˬ pa hk'aˇ hpehꞈ le mehˬ, awˬ pa chaw haˍ le awˬ yaˇ paˍ g'a yawˇ yaˇ sheˍ, awˬ pa chaw sha le awˬ yaˇ paˍ g'a yawˇ yaˇ sheˍ, awˬ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ. Hk'e te awˬ pa maˇ daꞈ le awˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'a yawˇ yaˇ sheˍ, awˬ pa handsome le pehˇ daꞈ mehˍ le awˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pa g'a yawˇ. Situation hk'e le lehˬ, pa haꞈ hk'aw cawˬ le situation hk'e le, awˬ pa htaꞈ yawˇ yaˇ sheˍ honoring, awˬ pa htaꞈ g'a te sheˍ mehˬ. Yaꞈ nyi focusing, honoring to all the fathers. Awˬ pa yawˇ yaˇ sheˍ a nyi dawˇ mawˬ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, chi pa taw leh awˬ pa g'awˬ lehˬ, a ve teˇ hpaˍ a nyi yawˇ yaˇ keˬ sheˍ awˬ pa hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ pa hpehꞈ sheˍ yaˇ. Awˬ pa hpehꞈ sheˍ yaˇ. Ngaˬ ve awˬ pa maˇ cawˬ. Awˬ pa maˇ chehˇ hpehꞈ a laˇ teˇ chi k'awˇ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ k'oˆ ve sheˍ leh, yaꞈ nyi ngaˬ yawˇ yaˇ chaw htaꞈ htaˇ, dawˇ nawˇ ve maˇ lo, cemetery kaꞈ leh lehˬ, pa yaw lo kaꞈ leh, bon yi lo ve sheˍ lehˬ, nyi g'awˇ sheˍ, nyi le yawˇ yaˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ, awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ pa-oˬ lehˬ a yiˇ jaˇ sheˍ. Maꞈhtehˍ liˇ awˬ hk'aw lo 15 ma lehˬ awˬ leh awˬ hk'aw k'oˆ sheˍ, For God said, honor your father and your mother, and anyone who curses their father or mother is put to be death. Awˬ yiˇ awˬ taˍ laˬ shaˍ chi k'oˆ ve awˬ pa k'o, awˬ pa maˇ yawˇ maˇ yaꞈ sheˍ a shu leh maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ sheˍ, Maꞈhtehˍ 15 leh awˬ hk'aw k'oˆ sheˍ, awˬ pa maˇ yawˇ maˇ yaꞈ sheˍ lehˬ a shu leh maˇ k'oˆ, hkiˇ jiˆ g'a hkanˍ ce. Hkiˇ jiˆ g'a hkanˍ ce ce g'awˬ, put to death lehˬ, dawˇ ve sheˍ htaˇ hk'a gaˬ le hkiˇ jiˆ g'a hkanˍ k'oˆ ve awˬ pa maˇ yawˇ yaꞈ ve mehˬ lehˬ, awˬ pa maˇ yawˇ sheˍ. Ngaˬ chi dawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ pawˆ ve chaw, prison lo kaꞈ leh, judge te leh shawˍ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, death penalty g'uiˬ gaˇ teˇ yanˇ htaˇ, a chaw chi hpaˇ sheˍ chi ma sheˍ awˬ pa maˇ yawˇ yaꞈ sheˍ pa taw leh hk'e g'a hpehꞈ sheˍ naˍ leh yawˇ sheˍ awˬ lawn ve Liꞈ hpu k'oˆ sheˍ, awˬ pa maˇ yawˇ maˇ yaꞈ, awˬ pa maˇ yawˇ maˇ yaꞈ chaw lehˬ curse lehˬ, ciˍ yanˍ sheˍ g'a hkanˍ ce. Ciˍ yanˍ sheˍ ve a htoꞈ ve k'oˆ ve g'a hkanˍ ce awˬ hk'aw lo put to death, suh htaˇ hk'a gaˬ le g'a hpehꞈ ce mehˬ. Kaꞈ a yiˇ jaˇ sheˍ pa. Father is the one who brought you in this world lehˬ, awˬ pa nawˬ htaꞈ miˬguiˬ chi lo cawˬ pehꞈ leh a shaꞈ teˇ cawˬ sheˍ. Awˬ pa pa taw leh nawˬ yehˬ kaꞈ cawˬ sheˍ. Awˬ pa pa taw nawˬ Liꞈ hpu henˇ cawˬ sheˍ, awˬ bon henˇ cawˬ sheˍ lehˬ, awˬ pa pa taw leh nawˬ family cawˬ sheˍ. Nawˬ ve yehˬ kaꞈ k'o, awˬ pa lehˬ nyi honoring lehˬ, the most honoring hpehꞈ ve. G'uiˬsha G'uiˬsha mehˆ lehˬ, G'uiˬsha first awˬ pa shehˆ te nyi ve g'a dawˇ yaꞈ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, mvuhˇ naw awˬ pa leh physical ve awˬ pa lehˬ, chi nyi ma a nyi g'a yawˇ yaꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ pa maˇ yawˇ yaꞈ sheˍ Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo a hk'aˬ lo cawˬ le. Noˉaꞈ ve awˬ yaˇ shehˍ g'aˇ cawˬ sheˍ nyi sheˍ lehˬ, miˬguiˬ chi lo a kaˉ shaw piˍ leh yaˇ e teˇ yanˇ htaˇ, Noˉaꞈ awˬ k'oˆ caˇ hpawˇ chi shiˍ hk'a hpawˇ hpehꞈ sheˍ mehˍ. Pa taw yawˇ chi shiˍ hk'a leh tzuhˬ te leh, tzuhˬ tawˆ e teˇ yanˇ htaˇ tzuhˬ dawˬ heˍ. Hk'e te awˬ hk'aw tzuhˬ dawˬ leh tzuhˬ k'oˆ leh, awˬ tiˉ nyi hk'aw tzuhˬ chehˇ leh, awˬ yaˇ paˍ heˍ maˇ k'ai leh, awˬ pa awˬ tiˉ nyi hk'aw tzuhˬ chehˇ yaˇ, awˬ viˉ leh awˬ na nyi haꞈ heˍ ve shehˍ maˇ leh, yaꞈ hpehˇ k'ai leh, a pa awˬ tiˉ nyi hk'aw tzuhˬ chehˇ lo laˬ lo g'aw laˇ leh k'oˆ leh yaꞈ ve, iˉ maˇ liˇ geh leh, awˬ pa awˬ tiˉ nyi hk'aw tzuhˬ chehˇ leh, maˇ g'aw gaˇ leh a hoˆ heˍ ka ve leh ha tawˆ heˍ. Teˇ pawˆ peuˬ awˬ hk'aw cawˬ yaˇ leh awˬ pa naˆ e te a taˇ awˬ pa hki nyi mehˍ. Heˍ maˇ haˉ yawˇ hkuiˉ teˇ hki ve, nawˬ lehˬ canˇ paˍ hpehꞈ yaˇ ce. Nawˬ lehˬ shehˍ maˇ leh yaꞈ hpehˇ ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ la k'oˆ ve mehˍ. Awˬ lawn awˬ pa maˇ yawˇ maˇ yaꞈ lehˬ, awˬ pa awˬ tiˉ nyi hk'aw tzuhˬ yaˇ, a buˇ awˬ ka viˉ hkawˇ ma nawˬ yiˇ laˬ leh, awˬ viˉ awˬ na teˇ maˇ yiˇ leh yiˇ kuˉ leh, laˬ lo ngaˇ shehˍ leh shehˍ yiˇ teˇ geh te a taˇ, awˬ viˉ teˇ g'aˇ leh awˬ na geh leh, teˇ chaw maˇ te a boˆ hk'e kaꞈ ve la. Nawˬ chi awˬ pa hki mehˍ. Yaꞈ miˇ to teˇ haꞈ, nawˬ lehˬ awˬ pa maˇ yawˇ maˇ yaꞈ pa taw leh, nawˬ lehˬ yaꞈ hpehˇ leh lehˬ, shehˍ maˇ ve awˬ ceuˬ g'a te lo k'oˆ ce. Awˬ ceuˬ yaˇ, a mehˍ. Middle East hpawˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇ ve chaw leh Iˉsaˍreˍlaˆ k'ai leh, bawˇ g'aˇ sheˍ chaw teˇ hpaˍ leh leh g'a hk'a bawˇ g'aˇ leh hk'a bawˇ g'aˇ ve lehˬ, ve heˍ maˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ leh mehˍ. Hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ha ku daˇ ka daˇ e ca daˇ ve lehˬ, shehˍ maˇ leh ve yaꞈ hpehˇ ve awˬ ceuˬ. Hk'e iˉ maˇ awˬ ceuˬ hk'a te ce mehˍ. Yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hpehꞈ ve lehˬ, hk'e ve awˬ pa haˉ a nyi, yehˇ awˬ pa maˇ yawˇ maˇ yaꞈ pa taw leh, nyiˇ g'aˇ awˬ pa awˬ bon na ve yaꞈ g'a yaˇ. Hk'e teˇ g'aˇ awˬ pa hki yaˇ g'a k'ai teˇ yanˇ htaˇ, shehˍ maˇ leh yaꞈ hpehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ g'a te ce mehˍ. Hkawˇ tawˍ bawˇ teˇ hpaˍ g'a sheˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ ceh leh a hk'e maˇ k'oˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ awˬ shehˍ maˇ leh yaꞈ hpehˇ ve awˬ ceuˬ pa taw leh k'ai leh bawˇ e teˇ yanˇ htaˇ bawˇ tuˬ maˇ loˍ. Yeˍriˆhkoˇ ve maˇ bawˇ yehˇ cawˬ ve suhˍ cawˬ cawˬ leh behˬ maˇ miˇ teˇ yanˇ htaˇ, hko tiˉ nyi k'o a paˉ la hk'a leh k'ai leh suhˍ dawˇ ve te la. Yehˇ a naˉ tuˬ a geh teˇ g'aˇ maˇ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ k'oˆ ve te pa taw, hk'e ve Iˉsaˍreˍlaˆ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇ taˍ awˬ moˍ lehˬ, miˇ ne miˇ ne te hkawˇ tawˍ maˇ le. Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ g'aˇ le maˇ la. Iˉsaˍreˍlaˆ k'ai leh uˉ peunˍ ve yaˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ ve awˬ shehˍ maˇ leh yaꞈ hpehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ caˇ tehꞈ pa taw, hk'e pa taw G'uiˬsha a nyi taˍ tuˬ g'i ce. Awˬ pa taˍ tuˬ g'i ce lehˬ, awˬ pa k'oˆ g'i kaˇ la teˇ maˇ cawˬ, awˬ pa hk'oˆ te k'oˆ g'i le ve, chaw teˇ g'aˇ cawˬ sheˍ. Awˬ pa mvuhˇ awˬ miˇ ma nyi g'aˇ mehˍ. Awˬ g'awehˇ pa teˇ maˇ cawˬ ve, awˬ g'awehˇ pa ve sheˍ chaw yaˇ hpu teˇ hpaˍ e kehˉ ve ve, very annoyed lehˬ, shu sha jaˇ ve a nyi a kehˉ ve ve mehˍ. Ca nyi le miˇ hpe lo co e co e, sheˉ sheˍ maˇ g'a e, a nu liˇ teh-o teh-o lehˬ, hkawˇ liˇ cuˉ sheˍ, tcuhˉ liˇ cuˉ sheˍ lehˬ, hk'e hpehꞈ e kehˉ ve ve lehˬ, control teˇ maˇ hpehꞈ a. Awˬ ceuˬ a lehˬ lehˬ, ve annoyed hpehꞈ ve, hk'e ve, ve choˬ k'oˆ k'oˆ ca kaˇ k'oˆ hk'e, hk'e te, awˬ yaˇ paˍ leh awˬ hkiˇ ma ma awˬ pa ha maˇ dawˇ cawˇ leh, awˬ caˇ yaˇ gaˇ ve cuˇ lo hkawˇ nyi lo htehˇ nuˇ ne teˇ teh laˬ lehˬ, miˬ viˉ laˬ lehˬ, yehˇ geh maˇ caˇ, uˉ lo miˬ viˉ laˬ caˇ ve laˬ ce. Hk'e te ngaˬ uˉ piˇ leh caˇ chehˇ ve, mehˉ nyi ne shu shu caˇ chehˇ mawˬ ce kaꞈ htaˇ ve lehˬ, iˉ maˇ geh maˇ caˇ ve annoyed te yaˇ leh, shu sha jaˇ leh, shaˉ k'oˆ leh te lo teˇ kaˇ chehˇ ve laˬ ce, shehˆ a hk'awꞈ te ve lehˬ, hk'e te mvuh teˇ yanˇ htaˇ awˬ yaˇ paˍ ne teˇ cawˇ ve ce. Awˬ yaˇ paˍ ne teˇ nyi meh caˇ k'awꞈ hk'e taˇ leh, ve a teh yuˇ leh ve hpawˇ kuˬ nehˬ tawˇ tawˇ leh hpawˇ kuˬ nehˬ te chehˇ ce lehˬ, awˬ yaˇ paˍ ce leh k'oˆ ve, a htoꞈ te yaˇ paˍ-oˬ meh, ngaˬ yiˇ ngaˬ pa lo ngaˬ puˍ aˉ hk'e te pa taw nyi ma liˇ kehˉ ve, ngaˬ puˍ aˉ hk'a hk'a taˍ te ve a hk'e te chehˇ ce k'oˆ ve, a hk'e te ma, vaˇ taˇ tawˇ chehˇ ce awˬ hkiˇ caˍ ve to meh, awˬ yaˇ paˍ kehˉ ve lehˬ, oˇ hk'e te leh awˬ yaˇ paˍ ne, nawˬ ngaˬ puˍ aˉ hk'e te pa taw leh ngaˬ liˇ te chehˇ ce, ngaˬ pa nawˬ hkiˇ caˍ tuˬ k'o, awˬ pa mvuh dawˇ g'a leh teˇ pawˆ lehˬ maˇ te ce meh. Awˬ pa g'uiˬ hkawˇ ve leh, iˉ maˇ geh kaꞈ htaˇ liˇ miˬ leh caˍ ve leh hkeh leh siˉ hk'a leh tsuhˇ yaˇ leh teˇ geh chehˇ ve yoˬ ce. Ngawˬ chaweh ne ngawˬ ve, awˬ pa maˇ yawˇ yaˇ shiˍ teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo yawˇ mawˬ chehˇ yaˇ pa taw leh, yawˇ liˇ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon te meh. A nyi awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ awˬ pa mawˇ ve kehˉ ve ce a, hkeh leh yawˇ yawˇ yaˇ na geh vawˆ lehˬ, yaˇ oˇ ce henˇ yuˇ ve yaˇ-oˬ meh. Yawˇ cuˇ yiˍ hpaˍ leh lehˬ, nawˬ teˇ g'aˇ yawˇ k'awꞈ te hkawˇ tuˬ yawˇ liˇ haˍ chehˇ ce meh. Hk'e pa taw leh hk'e taˇ te awˬ pa oˇ ce nawˬ yawˇ yaˇ chi teˇ maˇ cawˬ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Bon maˍ sheˍ liˇ ngaˇ maˬ leh 10 hkawˇ ma k'oˆ ce, Honor your father and your mother as the Lord your God has commanded you, so that your God has commanded you, so you may live long and that it may go well with you in the land of the Lord your God is giving you. Nawˬ yiˇ nawˬ pa haˉ yawˇ yawˇ yaˇ teˇ ve, G'uiˬsha yawˇ pehˬ laˬ sheˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ leh, co yehˇ ha yehˇ tuˬ ce. Awˬ pa haˉ yawˇ yaˇ chaw ve meh, co yehˇ ha yehˇ. G'uiˬsha yawˇ pehˍ a ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh co yehˇ g'a yehˇ g'a chehˇ ve G'uiˬsha hk'e ne yawˇ yawˇ yaꞈ ve Moˉseˍ